¿Cuándo vamos a comenzar? ¿Ya? Ya, ya, dile nomás, está bien, ya habrá, va a contar, ya, listo.